Bueno, amigo, ¿qué es ese instrumento? Disculpame la Esto molestia. es un shofar de antílope, es un instrumento musical hecho especialmente para una festividad que es Rosh Hashanah. Y lo tocamos todos los años para despertar a Dios que nos reciba nuestro llanto, nuestro aclamo, para que seamos recibidos y coronar a Dios como ¿Hoy es el Rey día? del universo. Hoy no, hoy estamos practicando. Pero Puede serlo, puede serlo. Pero puede serlo, Todos puede los días. serlo. Muchas gracias Nuevas por son su misericordia Bueno. cada mañana. Olvídate. Amén, Cada amén. día que despertamos es un regalo de Dios. Esto Hermano. es como el llanto de un niño que aclama por su padre. Muchas gracias por la explicación, muy lindo el instrumento, hermano. Anda muy bien. Igualmente. Chao.